وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou tawfik, nou'nn reyni dan sa program inportan kot nou pe esey konpran larealite de shirk e larealite de bid'a. Depi kelke tan, finn ena bann atak kont Ahlus Sunnah wal Jamaah. Boukou dimoun pe poz kestion konsernan sa bann atak ki, par exanp, sertin pe takse nou de shirk oubien bid'a. Konbien laverite ena ladan? Eski vreman nou dan shirk oubien bid'a? Alor, so repons dan enn fason sinp, se, alhamdulillah, nou Mousalman, Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou aql, lintelizans. E nou pa bet otan ki nou al fer bann kiksoz ki ena shirk oubien bid'a, ki legarman, pou ki finalman nou al fini dan dife lanfer. Seki ti inportan, se konpran larealite de shirk, se kwa vreman shirk e se kwa vreman bid'a. Nou pe koumans sa explikasion la, la. Alor, mo espere zot swiv li atantivman. Bann zenn ki laba, vinn devan isi. Oustad osi pou koz avek nou taler, nou pou kapav ekoute. Vinn par la. Li bon, nou asiz devan. E depi ase lontan, nou pe explik sa size la. Alhamdulillah. Apartir petet lane 2022, nou'nn koumans ekrir lor la. Enn premie zournal inn sorti. Answit, lane answit, enn deziem zournal, enn trwaziem zournal, e finalman la, ena enn liv mem inn pare lor sa size la. E si Allah oule, avan Rabiul Awwal, li pou fini pibliye, inshallah. Nou pou esey skip bann pwin ki nou'nn deza avanse dan lepase. Nou pou esey konpran sa size la, e sirtou, mo pou esey explik ou la, azordi, kouma sa bann dimoun ki'nn takse nou de bid'a, finalman, bann la mem, selon zot prop prinsip, zot dan bid'a, ki legarman e ki pou amenn zot dan lanfer. Dapre zot prinsip, pena enn, pena enn parmi bann la ki, selon zot prinsip, kapav vinn dir, "Mwa, mo lwin, mwa, mo free de bid'a konpletman opre de tou mo bann savan ki ena dan mo lekol de panse." Setadir, sakenn parmi bann la, selon so bann savan, zot dan bid'a. Donk, enn piez ki bann la ti panse zot pou piez nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah, lane ale, lane vini, pe nek takse nou de bid'a, finalman, bann la mem inn tom dan sa piez la. E zot inn tom dan sa piez la dan enn fason ki ziska kiamat zot pa pou kapav reponn. Pena reponn, pa pou kapav fer deba lor size de bid'a. Mo pe donn ou garanti sa. Zot pa pou kapav fer deba lor size de bid'a. Parski zot mem, zot anplin dan bid'a, selon zot prop prinsip. Parski si ou pretann ki ou pa dakor avek bid'a, ki nou osi nou pa dakor avek bid'a. Me lor definision de bid'a, nou definision diferan, bann la zot definision diferan. Nou'nn pran par exanp parol de Imam Shafi'i, selwi ki dir ena de kalite bid'a. Li koni sa. Ibn Taymiyyah inn raport sa, Hafiz Ibn Hajar inn raport sa, ena de kalite bid'a. Imam Nawawi dir ena de kalite bid'a, hasana e sayyi'a. An-Nawawi, nou pa pe koz bann oulama Lenn, Pakistan. Seki inportan, se ou, bann zenn e sa piblik la, konpran sa bann argiman la. Li pa telman fasil, Nou pou esey sinplifie li, akoz sa finn ena boukou bann explikasion ki'nn fer, alhamdulillah, dan lepase. Petet liv la, kan pou pibliye, pou ena sertenn soz ou pa pou konpran, me kan nou pa konpran, ki nou bizin fer? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Poz kestion, demande. Argiman la, li la. Alor, kouma sa pe prouv verasite de Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ou al kot oustaz la, ou demann li, ou esey konpran argiman la. Sa ki esansiel la. Nou koumanse avek de trwa hadis ki koz fazilat de sa ummat la. Right. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier bann hadis, li'nn dir nou, "Inna Allah ta'ala qad ajara ummati min an tajtami'a ala dalala." C'est un hadith authentique, authentifié même par le fameux Albani. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, "Inna Allah ta'ala qad ajara ummati." Sertennman, Allah finn protez mo ummat min an tajtami'a ala dalala. Allah inn protez mo ummat kont tom dan legarman. Setadir, jamaa de sa ummat la, la grande majorité de sa ummat la, Allah finn protez bann la kont tom dan legarman. Nou ena sa enn hadis, e an mem tan, nou ena sa lot hadis, fame hadis konsernan bid'a, "Kullu bid'atin dalala." Tou bid'a se legarman. Right. Nou get enn deziem. "Inna Allaha la yajma'u ummati," aw qal ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ala dalala, wa yadullahi ma'al jama'a. Preske mem meaning, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, sertennman Allah pa pou les so ummat inir lor legarman. Enn dimoun finn tom dan legarman, posib. Enn group, enn ti group finn tom dan legarman, li posib. Ena, finn ena touletan. Me jamaat de sa ummat la, la grande majorité de sa ummat la, tom dan legarman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn garanti, Allah pa pou inir so ummat lor legarman. E li dir, "Wa yadullahi ma'al jama'a." Ki vedir yad? Yad, normalman, vedir lame. Isi, le mo yad finn paret, yadullah. Kan nou tradir li literally, the hand of Allah, literally. Me eski sa vedir Allah ena lame? Non. Allah li egzante de organn, kouma Imam Tahawi finn dir nou dan Aqida Tahawiya, li sinp. Alor la, apartir de la, ena enn lot topik ki merit a et etidie, se aqida konsernan bann sifat de Allah. Kouma nou konpran, par exanp, yadullah? Kouma nou konpran wajhullah? Kullu man alayha fan, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Nou, eski nou pou dir Allah ena lame? Eski nou dir Allah ena figir? Sertennman non, parski Allah li pak de sa bann organn la. Me lerla, kestion la vini, be dan Koran ena, kouma nou interpret sa? Alor sa osi inportan. Ena de prinsip, mo pa rant ladan, tafwid e ta'wil. Sa, dan madrasa, nou bizin aprann. Bann gran zanfan bizin kone sa. Parski zot servi sa pou fer krwar ki swadizan nou pe rezet Koran. Nou pa pe rezet Koran. Nou pa pe rezet Koran, e selwi ki rezet Koran vreman, li andeor Islam. Alor, lor la osi, malerezman, ou trouv ena diskision, yadullah. Alor nou, nou dir, nou fer ta'wil, nou dir le soutien de Allah, li avek al-jama'a. Me selwi ki al-jama'a, la grande majorité de sa ummat la, selwi ki Allah so soutien avek li, eski li lozik sa, ki tou sa bann dimoun, bann gran oulama ki ena dan sa ummat la, tou inn tom dan legarman? Me ki nou fer avek sa bann hadis la? Ki nou fer avek sa bann hadis la? Nou kontigne, ena boukou bann hadis koumsa. Inna ummati la tajtami'u ala dalala, fa idha ra'aytum ikhtilafan, fa alaykum bis-sawadil a'zam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li redir nou, mo ummat pa pou inir lor legarman, kan zot trouv diverzans, alor res atase avek as-sawad al-a'zam, la grande majorité. Parski Allah so soutien li avek lagrann mazorite. Dan sa prosenn hadis ki zot pe trouve la, sa osi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam linn koz ki so ummat pou diviz an boukou plizier sekt. Alor sekt ki li lor laverite, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, selon sa riwayat de Al-Mu'jamul Kabir, ki Imam Haythami dir nou so bann narater li dign de konfians, Nabi Karim ti dir lagrann mazorite ki lor haq, lagrann mazorite ki lor semin drwat, lor sirate mustaqim. Alor, kan nou fini konpran sa, mintnan, nou vinn a le size de bida. Mo ena la, ansam avek mwa, liv ki'nn ekrir an kreol, Bida e bann bidati, dapre Sheikh Uthaymin. Right? Enn liv inn ekrir an kreol pou explik ki vedir bida e kisannla bann bidati e kouma nou azir avek bann bidati. Si nou pran sa liv la, so table of content nou lir, nou pou al kone sours, rasinn de sa problem, sa divizion ki ena dan ummat zordi la, kot inn sorti sa. Alor, mo pou lir devan zot table of content. Parski bay la, kan inn ekrir liv la, linn ekrir seki so Sheikh Uthaymin finn ekrir, li ekrir li anba, apre linn donn enn tit lao, setadir pou fasilit konpreansion. Mo zis pou lir tit la, mwa, mo pa pou lir Uthaymin so parol, nou pena otan letan. Alor, li explik nou, li pou donn nou definision de bida. Li pou dir nou, ibadat ki pena prev lor la, se enn bida. Seki bann sahaba pa ti lor la, se enn bida. Korek, li kontigne. Li vinn nimero 18, li dir nou bida, se legarman. Ki nou aksepte konsep la, me bizin kone se kwa, ki ou pe mean par bida ki legarman. Se lor la ki ena diverzans. Ok, nou kontigne. Li dir nou, ibadat ki kontenir bida, li pa et aksepte kot Allah. Nou dir wi, definitivman, seki ena bida, vreman, bida sayya, li pa aksepte kot Allah. Li kontigne, li dir nou, bida, se enn pese. Bida, se enn form de shirk. Bida, li diriz ver koufr. Bida, se pe fer mokri avek Allah. Bida, se pe port atint a la sharia. Tousala, li pou explike la. Konpran? Alor, tousa pe explike dan bann klas. Bida, se pe port atint a la sharia. Bida, se pe demolir la sharia. Bida, li fer enn dimoun opoz sunna. Bida, li fer enn dimoun negliz sunna. Atraver bida, enn dimoun li pe kritik Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Eski, imazine nou kapav panse sa, kritik Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Me dapre so definision, nou pe fer Yawmun Nabi, alor nou pe kritik Allah e so Rasoul? Maazallah. Atraver bida, enn dimoun li dezonor leprofet. Alor, li, so konpreansion de bida, se Yawmun Nabi bida, khatam se bida, lir Koran dan kabristan se bida, dakor? E nou pou aprann inpe devan la, ki sa lalinn ki nou ena dan nou masjid, parski nou bizin align saf, non? Me sa lalinn ki nou ena la, sa osi bida sa. E nou pou aprann la, Albani finn dir, kit labarb plis ki enn pwagne, sa osi se enn bida dan din sa. Me finalman, sa bay ki so labarb plis ki enn pwagne la, li osi li pe dezonor profet. Alor, wallahu alam. Li dir, bida, se koz de divizion parmi bann mouselman. Li kontigne, li vini mem, li vini mem. Answit, nimero 43, li koz deteste bann bidati. Deteste bann bidati. Alor, bizin deteste bann bidati. Pa fer bann sef bidati salam. Pa fer bann sef bidati salam. Li dir, bann savan bizin repous bann bidati depi zot majlis, met deor. Pa selman sa, li dir meyer evit konsom laser de zanimo ki egorze par enn bidati. Right? Enn bidati, si inn fer zaba, alor pa manz laser, meyer evite. Li pa'nn dir haram, me li dir meyer evite si ou gagn kikenn ki kapav fer li pou ou, dapre sunna pou li, alor li dir ou konsom la, seki so dimoun finn fer zaba. Answit, li kontign, li ena 70 pwin, li dir, kelke-zin mo prezant devan ou, kan pe refit enn bid'ati, pena pou fer mansion de so bann merit. Ou pe refit enn bid'ati, koz zis so move kote. So bann merit, so bann fazilat, pena pou fer mansion. Li dir, pa ena pou kasiet move kondision ki enn bid'ati finn mor lor la. Si kikenn inn mor dan enn move leta e bay la enn bid'ati selon sa group la, alor ou pa bizin kasiet so move kondision. Normalman, nou kasiet enn mouselman dan ki, kouma li inn intiqal. Alor enn bid'ati pou li pa bizin kasiet. Nou akeyir Ustad, apre lerla nou pou kontign. Nara takbir. Alor, bref, vwala kouma bann la konsider bida e bann bid'ati. Dakor. Nou, kan nou fini konpran sa, nou ena de kiksoz pou konpran la. Apre lerla, pou ekout Ustad, inshallah. Bann sahaba kiram, bann sahaba kiram, eski sak nouvo prinsip zot konsider sa enn legarman ki amenn dan dife lanfer oubien non? Sa, nou pou esey konpran. E deziem lerla, kouma mo dir ou, sa bann dimoun ki gramatin tanto pe dir bida, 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 dapre zot prop prinsip, zot fini tom dan bida. Personn pa'nn esape, mem Albani. Mem Albani, li gagn fatwa bida lor li. Alor Albani osi, li dan legarman, Albani osi, li dan dife, dapre zot prinsip. Mo pa pe invant nanye. Nou get parmi bann sahaba kiram, sertenn nouvote ki bann sahaba finn introdwir dan lepok de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, zot pe trouv li lor lekran, nou al inpe vit, inshallah. Hazrat Bilal radiyallahu anhu, hadis paret dan Bukhari, paret dan Muslim, se enn hadis ki nou apel hadis muttafaq alayh. Pena okenn obzeksion konsernan so otantisite, parski Bukhari, Muslim sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn demann Hazrat Bilal, "O Bilal, ki meyer aksion to'nn fer koumsa dan Islam? Parski mo'nn tann son de to savat devan mwa dan Jannat." Alor Hazrat Bilal radiyallahu anhu, li reponn, li dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann aksion ki mo'nn fer, a sak fwa ki mo fer wouzou, diran lanwit oubien lazourne, mo fer namaz avek sa wouzou la." Tahiyatul wudu. Li fer nafil avek sa wouzou la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dabor inn dir li, "Mo'nn tann son de to savat dan Jannat," setadir so rekonpans. E Hazrat Bilal radiyallahu anhu, ki ibadat li fer? Se sa namaz apre wouzou. Seki inportan pou konpran la, Hazrat Bilal radiyallahu anhu, avan li fer sa aksion la, vedir li fer wouzou, li fer namaz tahiyatul wudu. Eski li'nn demann avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sa, ki mo gagn drwa fer oubien mo pa gagn drwa fer? Li pa'nn demande. Li pa'nn demande. Li'nn fini koumans fer sa aksion la. Li pe fer li. Se ant li e Allah. Nafil sa, li pe fer. Me finalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn demann li. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn aprouv sa aksion la, okontrer, li'nn mansionn sawab ki li pe gagne lor la. Sa, li prouve. Bon, la, enn obzeksion, enn refitasion kapav vini de lapar de bannla, zot dir, "O, be, to kone, vi ke Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn aprouv sa aksion la, alor la, li pa res aksion de Hazrat Bilal, la, li vinn enn hadis kot nou Nabi finn aprouve, taqrir de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ena." Nou dir, "Wi, Nabi Karim finn aprouve, pena dout lor la, me avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam aprouv sa aksion la, Allah kone komie tan Hazrat Bilal finn fer sa ibadat la, avan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam aprouv sa aksion la. Dizon, Hazrat Bilal inn fer sa aksion la 2 semenn avan, dizon, 2 semenn avan ki nou Nabi demann li. Pandan 2 semenn, inn fer sa, dizon, hein, sipoze, zis pou konpran. Apre 2 semenn, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn demann li, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn aprouv aksion la lerla. Dakor? Lakestion ki poze, pandan sa 2 semenn ki Hazrat Bilal, li ti pe fer sa par li, pa ti ankor koz sa devan Huzur sallallahu alayhi wa sallam, pandan sa 2 semenn la, kouma ou pou define sa aksion la? Li sunna oubien li bida? Pe konpran? Sunna oubien bida? Parski pa ankor gagn approval la. Eski kelkepar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir avek Hazrat Bilal, "O Bilal, to ti bizin demann mwa avan to fer enn nouvo aksion koumsa, enn namaz"? Nou Nabi pa'nn dir li. Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn kit sertin prinsip, Hazrat Bilal inn res dan limit de sa prinsip la, e par li, li pe fer namaz apre wouzou, pena nanye ki kontredir bann usoul de sharia ladan, nou Nabi finn aprouv sa aksion la. E se sa nou prev. Nou kontigne. Alor, vwala, nou gagn Hafiz Ibn Hajar Asqalani, so parol inportan ladan. Hafiz Ibn Hajar Asqalani, so parol dan Fathul Bari, li inportan. Enn deziem exanp, ti ena enn sahabi, li ti kontan lir soura Ikhlas dan namaz. Li ti kontan lir soura Ikhlas dan bann rakat de namaz. Alor, enn group de bann sahaba ti al avek li dan enn batay. Kan bann la inn retourne, zot dir a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki a sak fwa li diriz namaz, alor li terminn so resitasion par soura Ikhlas. Li lir soura Ikhlas boukou. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir a bann sahaba, demann li kifer li fer sa. Alor sa personn la, sa sahabi la, li reponn, li dir, parski sa soura la finn mansionn bann atribi de Allah e mo kontan resit soura Ikhlas dan mo namaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, hadith Bukhari, Muslim, muttafaq alayh, otantik, "أخبروه أن الله يحبه." Inform li ki Allah kontan li. Li kontan soura Ikhlas, parski soura Ikhlas inn koz konsernan bann atribi de Allah, inform li, Allah kontan li. Mintnan, lakestion ki poze, eski sa sahabi la, li ti gagn approval de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam depi avan? Non. Me par li, li kontan soura Ikhlas e li dir, "Mo pou res lir soura Ikhlas dan mo bann namaz." Avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam aprouv sa, li ti sunna oubien li bida? Dan ki kategori pou met sa la? Ou dir mwa, Huzur finn aprouve, korek, linn aprouve apre, me avan ki li ti ete? Eski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, to'nn amenn enn nouvote dan Islam, mo pa'nn ansegn sa, alor li rezete? Nabi Karim pa'nn dir li sa. Alor bann sahaba ti konpran ki ena bann usoul de sharia, ena bann reg etabli de sharia, alor mo pe respekte sa bann limit de sharia la, donk pena nanye de mal ladan. E pa pe sanz nanye an term bann faraid, an term bann wajibat, bann sunan de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki'nn kite pou nou, pa pe sanz nanye. Alor bann sahaba, donk par zot mem zot fer bann aksion koumsa. Alor, nou gagn enn trwaziem hadis paret dan Musnad de Imam Ahmad. Dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti pe arive parfwa, bann sahaba ti pe ariv masjid pou namaz an retar. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fini fer kelke rakat. Zot vinn an retar. Alor, retardater, kan li vini, li demann so prosin, ki ti deza dan namaz, par sign, komie rakat inn fini. Alor, lerla lapersonn, li ti pe akonplir otan rakat ki'nn fini, ki li'nn rate, apre lerla li zwenn jamaa. Hazrat Muaz bin Jabal radiyallahu anhu, enn fwa li vini, right? Alor, li, li dir, "Mwa, mo pa pou al demande komie rakat inn fini termine." Non, li dir, "Mwa, mo pou join jamaa, e seki reste, mo fer li avek jamaat, answit lerla mo konplet nomb de rakat ki mo'nn rate." Prinsip ki nou osi nou swiv sa zordi. Si ou'nn vinn dan masjid, de rakat inn fini, ki ou pou fer? Ou join jamaa, sa de rakat ki reste, par exanp, Isha, ou fer li, lerla apre, kan imam fer salam, nou ranplas sa de rakat avan la. Vre pa vre? Hazrat Muaz bin Jabal radiyallahu anhu, li dir, "Mwa, mo pou fer sa. Mwa, mo pa pou al demande komie fini, pa'nn fini, parski mo pou fer li apre. Mo join jamaat toutswit." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so parol mubarak, right? Li dir, "إنه قد سن لكم معاذ فهكذا فاصنعوا." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba, Muaz finn introdwir enn bon prinsip pou zot, alor swiv so prinsip, setadir zot osi fer parey kouma li." Lakestion ki poze, nou pe koz namaz farz la. Prinsip la, sete, ou vini, ou demande komie rakat inn fini, ou fer, lerla ou join jamaat. Sa ti ete avan. Muaz bin Jabal, li vini, li dir, "Non, mwa, ou kone, mo vini, mo rant dan jamaat, apre lerla, mo fini fer seki ena pou fer an jamaat, apre lerla, mo pou fini kone." Vedir, kan imam pe fer salam, ou pou fini kone komie rakat li pa'nn fer, non? Fini kone, e apre mo pou ranplase. Muaz bin Jabal, li'nn fer sa par li. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn aprouv sa aksion la. Lakestion se sa mem. Tan ki Nabi Karim pa ti ankor aprouv sa aksion la, aksion la ti sunna, ti bida, ki ti ete? Ki ti ete? Alor, se pa pou nanye, bann kouma Imam Shafi'i, Imam Nawawi, et cetera, mo dir, oh, bann la finn vinn avek sa nosion de bida hasana e bida sayyi'a. Pa'nn fabrike dan Lenn, Pakistan, oubien par Imam Nawawi, oubien par Imam Shafi'i, sa. Sa inn vinn depi konpreansion de bann sahaba ikram. Koumsa, ena boukou bann exanp, inshallah, zot pou gagn li, inshallah. Mo vinn a trwaziem parti de mo explikasion. Mo'nn dir ou taler la, sa bann dimoun ki gramatin tanto, zot konn zis de mo, bida, shirk, bida, shirk, tou zafer bida, bida, shirk. Sitan zot exazere ladan, Allah inn fer zot rant dan enn kalite piez ki ziska kiamat zot pa pou kapav fer enn fas a fas lor le size de bida. Mo sir e sertenn lor seki mo pe dir. Pa pou kapav. Parski zot prinsip la, li la, an ekri. Bhai la inn ekrir sa liv la, apre ena enn deziem liv, La réalité de bida, 20, 25 ans de cela. So, kouma li konpran le size de bida, li la an ekri. Nou, sinpleman, seki nou pe fer, nou dir li, be gete bhai, to prinsip li la. Alor, selwi ki pa dapre sa prinsip la, li dan bida. Korek? Dir mwa wi. Selwi ki dan bida, li dan legarman. Wi. Selwi ki dan legarman, li dan jahannam. Wi. Mo dir li, be atann, dapre to prinsip la mem, mo montre tomem to dan bida. Me konklizion ki ete la la? Me limem li dan legarman, limem li dan dife lanfer. Li kapav sov li la. Inn fini met li an ekri. So prinsip, se sa ki nou pou bizin konpran. Alor, mo donn zot kelke bann exanp, kelke bann exanp. Nou koumans avek Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal, se parmi bann imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou ena nou Maturidi, pa vre? Nou swiv Imam Abu Mansur al-Maturidi dan Aqida. Nou ena bann Asha'ira. Zot swiv Imam Ash'ari. Sa de lekol Ahlus Sunnah. Apre nou ena ankor enn lekol, nou dir bann la bann Athari, bann ki fer tafwid, right? Imam Ibn Qudama, li dan lekol Athari. Sheikh Abdul Qadir Jilani, ki lekol li ti pe swiv dan Aqida? Ni Ash'ari, ni Maturidi. Ghawse Pak li ti Athari. Athari. Tafwid, tafwid, setadir konsernan bann sifat de Allah, par exanp, yadullah vini, zot dir ou, nou ena iman lor la, e nou konfie so meaning a Allah. Nou pa rant dan ta'wil. Alor, sa ena, finn ena. E nou dir imam de sa lekol Athari, right? Se Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal. E Imam Ahmad ibn Hanbal, so prinsip, seki mo'nn explik zot la, la, tafwid, Imam Ibn Qudama limem an personn finn raport sa depi Imam Ahmad ibn Hanbal. Right? Alor sa li konsern aqida lor Allah, lor la osi enn travay, alhamdulillah, sou supervizion ustad, depi ase lontan nou'nn pibliye, li inportan bann zenn lir sa bann liv la, esey konpran. Li pa tro fasil parfwa, me argiman la, ou pou bizin amenn li, ou pou bizin reponn e ou pou bizin mintenir sa level ki bay la pe vinn avek so argiman. Alor, parfwa, lerla nou bann liv, sertin trouv li difisil. Mo konpran, me kouma pou reponn? Par exanp, si kikenn ena pou refit Darwinism, me eski nou pou kapav refit Darwinism? Zot kone Darwinism, celui qui croit dans evolution. Eski nou pou kapav refit sa par, vedir an itilizan bann term ki servi lor lari, oubien nou pou bizin servi bann term ki servi dan sians? Zot pe konpran? Me sa bann term ki servi dan sians, si nou piblik nou pa pe konpran, dan plas nou complain ki pe servi bann term difisil, nou pa pe konpran nanye, plito nou asiz dan enn klas avek ustad, nou esey konpran. Vre pa vre? Li kler. Right? Nou bizin travay lor la, nou bizin ena pasians, asize, aprann. Hafiz Ibn Kathir, rahimahullah, li ekrir, e ki Hafiz Ibn Kathir reprezante, vedir kom enn lotorite dan listwar, dan sians hadith, et cetera, nou konn tre bien, right? Alor, Hafiz Ibn Kathir, li ekrir dan Al-Bidaya wa Nihaya, li dir ki Sayyiduna Ikrima ibn Abi Jahl, radiyallahu anhu, sahabi, وكان يقبل المصحف ويبكي ويقول: كلام ربي، كلام ربي. Sahabi, li ti pe abitie anbras mushaf, setadir Quran Sharif, li anbras Quran, li plore e li dir, "Sa se kalam de mo Rab, kalam de mo Rab." Alor, anbras Quran Sharif, nou tou nou fer sa zordi. Se aksion de enn sahabi. Hafiz Ibn Kathir pe dir sa. Answit, Hafiz Ibn Kathir, li dir nou, احتج بهذا الإمام أحمد على جواز تقبيل المصحف ومشروعيته. Li dir, bazan lor la, Imam Ahmad ibn Hanbal finn servi sa kom prev pou prouve ki li permisib anbras Quran Sharif, mushaf, dapre sharia. Parski parmi bann sahaba, nou ena bann sahaba ki'nn fer sa. Nou ena referans. Alor, Imam Ahmad ibn Hanbal, li, li pe dir ou anbras Quran Sharif, se jaiz. Mo gagn Albani. Albani. Albani dir enn parol la, e nou pou vinn lor sa parol la taler, nou pou aplik li lor limem la. Me pou pa konplik lesoz aster la mem, nou get seki Uthaymin dir. Uthaymin, dan so Fatawa Nour ala Darb, volim 1, paz 597, li dir, "إن تقبيل المصحف بدعة ليس بسنة." Uthaymin, selwi ki pe dir nou tou sa, li pe dir nou pa manz zaba, meyer pa manz zaba, li'nn dir nou tou sa, nou fini ekoute la, la, la. Samem sa bay Uthaymin la pe dir nou anbras Quran Sharif, se enn bida. Be la, kisannla ki'nn vinn bidati la? Sa sahabi la. E Imam Ahmad finn permet bida, be fatwa bida retourn a Imam Ahmad. Be ou demann li, be to swiv, to dan lekol Athari, to imam se Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal inn permet bida, be si li'nn permet bida, li pa konn diferans ant sunna e bida, be ki kalite imam sa? Li res fiab kom enn imam, Imam Ahmad ibn Hanbal? E aster ena boukou bann exanp, boukou bann referans, par exanp, Imam Ahmad, li dakor avek lektir Koran dan kabaristan. Hein, ti ena enn wakia tou, ti ena enn dimoun ti pe lir Koran, Imam Ahmad finn anpese, apre lerla, enn so zelev finn raport li enn hadith depi Ibn Umar, lerla Imam Ahmad dir, al dir dimoun la, aster, mo pe fer rouju, vedir, li gagn drwa lir Koran dan kabaristan. Ibn Qayyim e bann oulama Hanbali inn raport sa. Me dapre fatwa de Uthaymin e dapre fatwa de Ibn Baz, zot dir se bida. Right? Nou kontigne. Konsernan Ibn Taymiyyah, bon, plito pa koze mem. Ibn Taymiyyah, li'nn dakor avek lektir Koran dan kabaristan. E ena boukou kiksoz ki Ibn Taymiyyah inn fer ki zordi sa group dimoun ki takse nou de bidati, zot deklar li bida. Mo trouv sa drol. Kouma? E seki Ibn Taymiyyah finn fer, petet ena dizenn de soz oubien plis mem ki Ibn Taymiyyah finn dakor, e sa bann dimoun la konsider sa kom bida. Par exanp, talqin lor kabr, Ibn Taymiyyah finn dakor avek sa. Zot dir sa bida, mo res bet. Kouma selwi ki pe aprouv e pe pratik plizier bida, kouma li kapav res Shaykhul Islam, li pa'nn vinn Shaykhul Bida? Voilà, voilà. Ustad ena enn referans la, la bida, taqbil al-mushaf. Ouais. Qamus al, pa Albani. Voilà. Albani. Enn ustad sa. Dir mwa la ki pou fer la. Imam Ahmad inn aprouv bida. Aster, bon, ena ankor boukou kiksoz, nou skip sa. Nou vinn lor seki mo'nn dir ou taler la la. Tras lalinn lor moket masjid pou saf. Lor la, ziska lor la. Alor, fatwa, komite fatwa de Larabi Saoudit, bannla dir, pena okenn problem, tir enn lalinn, tras enn lalinn dan saf pou dimoun deboute, parski align saf li inportan. Li tre inportan sa, align saf. Ena boukou bann hadis lor la. E pa align saf, sertin bann oulama, vedir pa align saf la bien kouma bizin, sertin bann oulama inn kont sa dan parmi bann kabair, kabira guna. Alor nou bizin rasire kan nou pe fer namaz, nou saf li bien aligne. Alor pou fasilit sa, nou, dan nou moket mem ena lalinn. Pa vre? Alor, komite fatwa de Larabi Saoudit inn donn fatwa, pa enn problem, ou gagn drwa, ou tir enn lalinn. Ou le krwar Albani, dan so Jami' Turath Albani, Albani, li dir nou ke lalinn dan saf, se enn bid'a, ana la ashukku fi dhalik, li dir mo pena okenn shak ladan. Vedir, sa lalinn dan saf la, se enn bid'a. Mwa, mo pe poz kestion a sa bann zenn salafi. Konbien masjid ki ou frekante, bann ki gramatin tanto pe takse nou de bid'a, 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 dan zot masjid ena lalinn dan saf? Si mo pa pe fer erer, partou ena. Dan moket la mem ena. Me ki pou fer la la? To pe takse mwa de bid'a e dan to masjid ena bid'a. E to pe servi sa bid'a la pou akonplir seki Huzur inn met boukou lanfaz lor la. Haram ena. Masjid Nabawi ena. Kouma, ki pou fer la? Ki pou fer? Explik mwa. Albani dir, ana la ashukku fi. E napa vinn dir mwa so ijtihad sa. Parski dan pou nou la, to pa dir ijtihad, mem ena Hafiz Ibn Hajar pe dakor avek Yawmun Nabi. Pa pou dir ijtihad la. Pou twa la ijtihad sa? Non, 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 dapre Albani, to enn bid'ati. Sa, aster nou vinn, les labarb pouse plis ki enn pwagne. Labarb se sunnat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kit labarb, pa vre? E nou ena respe pou labarb. Me la, nou pe discuss bid'a, dakor? Nou pa pe fer boufon avek kikenn so labarb oubien kwa, parski sa li grav. Nou pe discuss sa konsep la. Les labarb pouse plis ki enn pwagne. Opre de Albani, se enn bid'a dan din. Vwala, referans la devan zot. Petet zot pe trouv li osi lor lekran. Li la la. Pa dan enn liv, petet dan de liv, de oubien trwa liv. La, nou share fatwa la an antie. Alor, ena Fatawa de Albani, paz 53. Nou ena Jami' Turath Albani, volim 17, paz 180, kikenn demann li, les labarb pouse plis ki enn pwagne, setadir kan li depas enn pwagne, pa koup li. Jaiz, pa jaiz? Li dir li haram sa, les labarb la plis ki enn pwagne, li haram sa, ihdath sa, enn nouvote sa, ay bid'a fid din, se enn bid'a dan din. Mwa, mo kestion, Yawmun Nabi, mo fer enn fwa par ane, dizon. 12 Rabiul Awwal, nou fer Yawmun Nabi. Twa, gramatin tanto, twa avek sa labarb ki depas enn pwagne la. Me kisannla pli gran bid'ati, twa oubien mwa? Zot pe konpran lozik la, la bann zenn? Hein? Nou, nou fer Yawmun Nabi enn fwa par an. La pou koumanse la. Twa, gramatin tanto, to pe dormi, to pe al partou avek sa labarb ki depas enn pwagne la, la, la. Twa ki kantite gran bid'ati to ete. Pa vinn dir mwa ijtihad, pa vinn dir mwa li pa'nn konpran. Si to dir mwa li pa'nn konpran, mo dir, be ki kalite savan sa, li pa'nn konn diferans ant sunna e bid'a? Li res enn savan, e nou konpar sa avek hadith de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki li'nn dir nou so ummat pa pou ini lor legarman. Enn dernie, Albani osi pa'nn esape. Albani ki inpe pli extremis ladan, nou trouve koumsi tou kiksoz bid'a, bid'a pou li, me li osi li pa'nn esape. Fatwa bid'a finn vinn lor li osi. Kan ou'nn fouy trou pou lezot, alor ou mem ou'nn tom ladan. Albani, kikenn demann li koumans bann mehfil avek tilawatul Quran. Nou mehfil mem inn koumans avek tilawatul Quran. Jaiz pa jaiz sa? Ou pou dir bid'a sa? Nou'nn zwenn, nou pe koumans avek Allah so kalam. Ou dir bid'a sa? Alor inn demann Albani koumans bann majlis, alor sa, lor YouTube ena Albani so recording, vwala referans la. Koumans bann majalis par lektir de 10 verse Quran, li dir se enn pratik de bann predeseser. Alor, pena okenn problem. Albani pa'nn trouv okenn problem ladan. Me enn manm fatwa, komite fatwa de l'Arabie Saoudite, right, nou pe koz enn mufti ki li enn manm dan panel fatwa de l'Arabie Saoudite, apel Abdul Razzaq Al-Afifi, dan so Fatawa, paz 621, li dir nou koumans iftitah al-majalis, koumans bann mehfil, bann gathering avek tilawatul Quran, li dir sa se parmi bann bid'a. Ou pe lir Quran, se parmi bann bid'a. Me finalman, by Albani osi, ki li'nn ankouraze, li osi li'nn ankouraz bid'a. Alor, vwala, enn ti tab devan zot pou zot kapav gagn lide. D'une manière simple, nou'nn fer li, ena ankor boukou exanp, me, d'enn fason, nou dir Ibn Taymiyyah, ki bann bid'a li'nn ankouraze. Lalis tro long. Resit soura Fatiha apre namaz Fajr ziska leve di soley, kom enn wazifa, li ti pe fer sa, li'nn resite. Li'nn ansegn pou resit enn sertenn zikr ant sunnat e farz de namaz Fajr. Nou'nn deza explike avan sa. Li al dan bann masjid abandone pou li fer dwa, fer talqin lor kabar, anvway sawab lektir Quran a bann mor. Ibn Taymiyyah finn aprouv tou sa bann bid'a la, Ibn Taymiyyah finn vinn Shaykhul Bid'a. Pena dout lor la, dapre bann zot prinsip. Ibn Baz, Uthaymin, finn tom dan bid'a. Nou ena le fame dwa khatmul Quran. Mo pa'nn koz sa ditou parski nou'nn tro koz sa. Le fame dwa khatmul Quran ki fer dan Haram. Dan Haram fer, sak ane fer. Dimoun pey par milion pou al asiste sa dwa khatmul Quran la. Enn parmi bann ki takse nou de bid'a la, enn zour li'nn fer enn explikasion lor la. Explikasion la ti live, me li pa'nn vinn viral. Bagay la koumanse. Li dir, Vwala. Fatwa kit labarb long la, sa osi bid'a idafiya sa. Vwala. Sa piez ki to'nn met pou nou la, sa enn, tomem to'nn pieze ladan. Pena sorti, mo pe dir ou, pena sorti. Alor, le fame dwa khatmul Quran, sa bagay la, deboute li dir, ou kone sertenn bann savan finn ena zot ijtihad, parski la li konsern Ibn Baz, li konsern Uthaymin, me apre li dir non, nou, nou dir li bid'a. Li swiv Albani lor la. Li'nn fer explikasion. Me mwa, mo kestion se, kan to'nn dir li bid'a, e mo'nn download sa clip la, mo'nn garde, mo'nn upload li mwa. Right? Mo'nn upload li kelkepar pou li res safe. Mwa, mo kestion se, a sa bay ki ti pe defann so Ibn Baz, Uthaymin, e apre li'nn dir bid'a sa, pena esape de la, be kifer to pa ekrir enn let a rwayom Wahabi e to dir li, aret fer sa bid'a la kot Kaaba Sharif? Li pa pou fer sa. Sinon, laper pou aret gagne. Alor, donk vwala, enn lalis, mem Albani, li'nn ankouraz bida. Setadir koumans mehfil avek tilawatul Quran. Donk, nou terminn avek sa. Kan pa'nn konpran, kan pa'nn konpran se kwa bida. Imam Shafi'i, li'nn fini donn nou explikasion la plis ki 1200, 1300 bann ane de sela. Imam Shafi'i. Bann oulama ki'nn vinn apre, inn explik nou, kan nou pa'nn konpran sa explikasion la, e nou'nn panse nou tro kone, e nou'nn vinn avek enn zoli packaging, ki malerezman, boukou finn gagn anbete par sa, ki vini, ki dir ou, to kone, nou, nou aksepte zis seki ena dan Koran e Hadith, apar sa, nanye nou pa aksepte, nou. Zoli laparol la. Parey kouma Khariji osi, ti pe dir mem zafer. Ay, foste kan ena pou propaze, rapel sa bien, li vinn avek enn zoli packaging. Me nou, nou pa bizin les nou anbete par sa. Ou bizin gete ki, eski ena dam dan so argiman. Alor, wi, swiv Koran e Hadith, bien bon, me ki nou fer avek sa bann bida la? Eski ou dispoze koriz ou bida ou? Ou pou koriz ou bida? Mo pa krwar. Be alor, li lemoman pou nou konpran, omwin aster, nou konpran, e sa oummat la deza ena boukou problem, nou aret takse nou prosin de bida oubien shirk inzisteman, afin ki kapav ena inpe lape dan sa oummat la, nou bann zanfan pe tom dan bann kiksoz inexplikab, pa pe kone kouma ki kapav fer. Zordi, vreman, sitiasion pa bon. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou inpe akal, nou aret fer, nou aret kre divizion dan sa oummat la, e nou travay pou bienet de bann Mousalman. Wa ma alayna illa al-balagh. Aster, inshallah, nou pou gagn lokazion ekout Ustad. Pou konekte li. Pou konekte li. Korek. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer so faver e li pe donn nou lokazion, dabor noumem, nou pe aprann nou din, nou akida, nou prinsip, e sirtou, nou pe aprann an bazan lor bann prev ki la devan nou. Li pa zis pe rakont enn wakia par isi, enn wakia par la. Nou pe met prev la devan ou. Parski pli nou ena argiman, nou ena prev devan nou, sa konsolid nou iman, nou krwayans dan nou akida, dan nou bann prinsip ki'nn ansegne par bann gran, gran oulama, bann awliyaullah, bazan lor bann prev Koran e Hadith. Alhamdulillah, ena kelke zour de sela, nou ti fer enn explikasion parey. E kan nou fer bann explikasion, definitivman, sertin bann dimoun santi zot blese, alor zot ena enn reaksion. Alor, reaksion la ki ete, nou, nou'nn amenn prev la, nou'nn met li la, olie nou aksepte laverite la, nou koriz nou bann erer, nou bann fot, nou vir boul la. Nou dir, non, sa, zot pe kre divizion. Me mo kestion se, sinp repons, depi kan ti ena linite dan mousalman la, la, valer dizour? Kisannla ki'nn fer Eid enn de zour avan mwa? Kisannla ki'nn fer Eid Bakrid enn de zour avan mwa? Kisannla ki'nn fer Tarawi wit rakat? Mwa? Me kisannla ki'nn dir, "Abe non, nou bizin internasional," lot la li dir, "Non, rezional." Kisannla ki'nn lev sa bann zafer la? Mwa? Alor, pa vinn dir mwa nou pe kre divizion kan nou pe explik laverite la, la. Aksepte, swa ou dir mwa, get sa, mem to bann prev devan mwa, mo pa pou aksepte twa, mwa, parski mo deza kouma enn robo, mo fonksione koumsa. Mo pa pou aksepte okenn prev. Met li kler, dir li la, koumsa. Me pa vinn dir nou pe kre divizion. Okontrer, parfwa mo realize, be, ki nou ena a gagne kan nou pe fer bann explikasion la? Si nou ti res trankil oubien nou sayd avek foste kouma li ete la, petet nou ti pou gagn lavantaz dunia, nou ti pou gagn biye, vwayaze, Larabi, gagn lotel, manze, bwar, kas, nou gagn sponsor depi Larabi, nou gagn tou, parski nou pe manz dan mem pla avek zot. Me nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou dir non. Si fale nou mor san manze, me nou pa pou kit laverite zame la, nou. Laverite nou pa pou kite la, nou. Forse ki pou arive? Pa pou ena enn bel masjid 25, 50 milion. Ok, nou pou fer namaz dan enn masjid ki fer avek lapay, lapay kann. Me nou pou fer namaz lor laverite Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou pa pou fer namaz dan enn masjid ki konstrir par milion petrodolar. Non, sannla non. Laverite la pli inportan. E kifer? Ale, ouver li, mo pe demann sa piblik la an antie. Ouver li. Get enn kou 24em sipara dan Koran, li koumanse par ki ayat, ki fraz? Allah dir, "فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين." Chek li. Chek li. 29e soura, ayat 31, 32, kapav verifie li. Get sa refleksion ki Allah pe fer nou fer la. Allah dir, kisannla kapav pli inzis ki selwi ki koz manti lor Allah, li invant enn zafer, li met la, li dir, "E, sa, Allah inn dir sa dan Koran." Oubien Rasoulillah inn explik sa, kan an realite, ni Allah inn dir sa, ni Rasoulillah inn dir sa. Li'nn invant enn mansonz lor Allah. E pa fini, "وكذب بالصدق إذ جاءه." E kan laverite la vinn devan li, li rezete, li demanti. Allah dir, "Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin?" Eski pena destinasion dan Jahannam mem pou bann ki rezet iman? Reflesi. E answit, Allah dir, "Walladhi jaa bis-sidqi." Selwi ki vini avek laverite la, "wa saddaqa bih." E kan laverite la inn vinn devan li, li aksepte laverite la. Allah dir, se bann la bann muttaqi sa. Se bann la muttaqi. Alor pou nou, se laverite ki inportan. Alor dan sa lepok la, lor nom Islam, lor nom Tawhid, lor nom Allah, lor nom Rasoulullah, lor nom Salaf Salih, boukou foste pe propaze. Foste, foste mem. E plis, sou kouvertir koufr, sou kouvertir shirk, sou kouvertir bid'a, zot pe depay Islam la bout par bout. Dan enn sitiasion koumsa, nou res trankil, eski nou pa pou rann kont devan Allah pou sa? Nou pou bizin rann kont devan Allah. Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir kler, "Man ra'a minkum munkara", selwi ki trouv lemal devan li parmi zot, "falyughayyirhu", alor li sanz li. Kouma? "Biyadih." Li sanz li avek so lame. Si li pa kapav, li sanz li, li koze li avek so labous, li denonse. E si li pa kapav, lerla trwaziem nivo la, Nabi Karim dir, "Fabiqalbih", omwin depi dan so leker, li panse ki sa kiksoz la, li napa bon. E Nabi Karim dir, "Wa dhalika ad'aful iman." Sannla degre pli feb dan iman sa. Me kan lemal pe propaze, selwi ki kapav sanz li, koriz li avek so lame, li fer li, setadir li servi so lotorite pou koriz sa, e si li pa pe kapav, omwin li denonse, alor nou travay, nou pe denons sa foste la. E kan nou pe denons li, nou pena okenn lintansion pou gagn dounia, okenn lavantaz avek dounia, non. Se zis nou pe esey fer dibien, omwin sa bann dimoun ki'nn tom dan perdision, dan legarman la, omwin zot aksepte laverite, li retourn ver laverite. E nou fer dua, Allah donn zot hidayat. Nou fer dua, Allah donn zot hidayat. Se sa nou pli gran swe. Allah donn zot hidayat, zot aksepte laverite, zot retourne. E si Allah pa'nn oule donn hidayat, alor, fala hadiya lah, kouma Koran inn dir. Pena personn, pena nanye ki gid li, si Allah, limem, li'nn les dimoun la tom dan legarman. Alor, Maulana Abdul Mustafa, li'nn fer enn sertenn explikasion, lot zour la, nou'nn koz sertenn bann pwin, e inshallah, nou pou vini ankor avek bann lezot argiman. Alor, pou zordi, mwa, mo travay, se zis met sa devan ou, al reflesir ou, e mo demann sa bann zenn la osi, ki'nn gagn anbete. Inn gagn anbete e inn rant dan bann piez. Get enn tigit ki ena devan nou la. Alor, enn kestion. Enn kikenn poz kestion avek Gran Mufti Larabi. Mo ena li la, Majmou' Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a. Sa se enn liv Ibn Baz. Sa se 28em volim ki devan mwa. Masla nimero 105. Li pe koz konsernan Allah so atribi, sifat. Alor, bann la poz li kestion ki dan enn hadis ki'nn paret dan Sahih al-Bukhari, si mo pa pe tronpe, hadis Sahih Bukhari 660, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ladan, ena set kategori dimoun ki Allah pou donn zot lonbraz dan Maidan Hashr. Alor li dir, be Allah inn koz lonbraz ladan. Be eski nou gagn drwa dir ki Allah ena enn lonbraz? Sa se kestion. Bann la poz li kestion. Eski nou gagn drwa dir Allah ena lonbraz? Alor repons, get repons ki li'nn done, li dir naam, wi. Setadir nou gagn drwa dir Allah ena lonbraz. Me la ou reflesi enn tigit pou enn kiksoz, enn obze ena lonbraz, seki vedir bizin ena enn lalimier ki tap lor li la, apre lerla pou ena lonbraz la. Amwin ki sa kiksoz la, li koumadir enn vit, soley tap lor la, li paret andan. Me otreman, fer koumadir mo met enn bout dibwa la, soley tap lor la, li pou ena so lonbraz la. Alor li, li dir wi, gagn drwa dir Allah ena enn lonbraz, parski ena enn hadis ladan, li dir fi zilli arshi, me selman, get ki li dir, lakin as-sahihain, li'nn anvi dir, dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, fi zilli, li dir, fahuwa lahu zillun yaliqu bihi subhanahu, la na'lamu kayfiyatahu misla sa'iri sifat. Li dir, bazan lor sa hadis la, nou dir ki Allah ena enn lonbraz ki dign a li. Nou pa kone kouma lonbraz la ete, me selman Allah ena enn lonbraz. Li dir, al-bab wahid inda ahli sunna wal jama'a. Li dir, sa se enn zafer definitif, enn sel zafer ena la, Allah ena lonbraz. Sa se Ibn Baz. Kisannla Ibn Baz? Zot gran mufti. Avek sa akida la, Ibn Baz, ou demann ninport kisannla, so bann swiver, li pou dir ou koumsa, be li'nn ansegn tawhid. Li'nn ansegn tawhid. E zot dir ladan ki swadizan zot, zot pe swiv enn dawa ki alatet kisannla ena ladan. Li dir, parmi bann oulama ki alatet de sa dawa la, nou gagn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, Shaykh Abdul Aziz bin Baz. Li pe swiv li la. Bin Baz, li pe dir Allah ena lonbraz. Ay? Apre kisannla ena, li dir Shaykh Usaymin. Savedir li so gourou, Shaykh Usaymin, Bin Baz. Ok, bien bon. Bin Baz, ki li'nn dir la, Allah ena lonbraz. Sinpleman, nou pa kone so lonbraz kouma ete. Ali? Ok. Nou get so lot gourou la ki li dir, lot gourou la, Sharh Riyadus Salihin. Li pe fer komanter lor enn liv hadis ki'nn ekrir par Imam An-Nawawi, alayhi la, Fadilatu Shaykh Muhammad ibn Salih Al-Usaymin. Ki li'nn dir mwa la? Vwala. Li dir, li dir, فهذا من الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، والمراد بالظل. Li dir isi lonbraz, ki vedir? Li dir ظل يخلقه الله عز وجل يوم القيامة. Li dir isi lonbraz, se pa Allah so lonbraz, non. Li'nn anvi dir enn lonbraz ki Allah pou kree zour Kiyamat e li pou fer so banda gagn lonbraz ladan. Li dir, ومن فهم هذا الفهم, selwi ki dir ki Allah ena enn lonbraz parey kouma dir soley pe tap lor li, li fer so lonbraz la, li dir ladan, li dir, فتكون الشمس فوقه وهو بينها وبين الخلق، ومن فهم هذا الفهم فهو بليد أبلد من الحمار. Usaymin dir, selwi ki krwar ki Allah ena enn lonbraz, soley pe tap lor li, enn lalimier pe tap lor li, pe gagn so lonbraz, be sa dimoun la, li enn inbesil, pli inbesil ki enn bourik. Seki vedir, Usaymin pe dir Ibn Baz, to pli pir ki enn bourik, twa. Dan so liv la, hein, li lor lekran la, refit li. Pa mo problem sa. Sharh Riyadus Salihin. Usaymin pe dir sa. Alor, Usaymin dir Allah pena lonbraz. Lonbraz ki li pe dir dan hadis la, se enn lonbraz ki Allah pou kree zour Kiyama. Bin Baz dir, non, Allah ena lonbraz. Sinpleman, nou pa kone kouma lonbraz la ete. Kontradiksion. Aster, kestion la poze, be kisannla ki pe krwar dan tawhid la? Bin Baz so tawhid bon, oubien Usaymin so tawhid bon? Sa zot mem, zot kapav al reponn la. Right? Sa se enn. Mintnan, nou get enn deziem kontradiksion dan lansegnman bann Hazrat. Li dir mwa enn liv la, Al-Ajwiba As-Sa'diyya. Gran alim parmi bann la, Sa'd. Sa'di ti enn gran alim parmi bann la. Alor, ki li dir dan so liv la? Li dir, فكذلك نثبت أنه استوى على عرشه استواء يليق بجلاله، سواء فسر ذلك بالارتفاع أو بعلوه على عرشه. Li dir nou, kan nou dir Allah istiwa lor so arsh, nou anvi dir istiwa selon seki dign pou Allah, ke se swa nou al interpret li par eleve lor so tronn, oubien nou dir etabli lor so tronn, oubien Allah asize lor so tronn. Inn servi sa trwa la. Inn servi irtifa, inn servi uluw, inn servi istiqrar. Istiqrar ve dir Allah etabli lor so tronn. أو بالجلوس, oubien Allah asize. Li dir, فهذه التفاسير واردة عن السلف. Li dir, tou sa la bann salaf inn dir sa. Savedir pou li, Sa'di so akida, Allah asize, Allah etabli, Allah eleve lor so tronn, tou sa la korek, gagn drwa dir. Sa se enn. Nou get lot la ki li dir li. Alor, enn lot Hazrat sannla, enn lot Hazrat, Sharh Lum'atil I'tiqad. Kisannla sa? Salih ibn Fawzan ibn Abdillah al-Fawzan. Aktiel, mufti aktiel la. Li ki li dir la, li? Bann la poz li kestion. ما رأي فضيلتكم في من يقول؟ Ki ou lopinion lor enn selwi ki dir, إن استوى بمعنى جلس؟ Ki ou dir konsernan enn dimoun ki dir istawa ve dir asize? هل يعد من التأويل؟ Eski se enn ta'wil sa? الجواب, get so repons. Li dir, هذا باطل. Li dir, sannla lafos. Be li, to alim Sa'di pe dir, istiwa isi se julus, istiqrar, enn lot vini dir, هذا باطل، لأنه لم يرد تفسيره بالجلوس. Li dir istiwa, so explikasion par julus, li dir pa'nn ena sa. ونحن لا نثبت شيئا من عند أنفسنا. Nou, par nou, nou pa dir nanye konsernan Allah par nou. Savedir, enn la pe dir istiwa se asize, enn la dir non, batil, fos sa. Lekel so tawhid bon la? Fawzan so tawhid bon, oubien Sa'di so tawhid bon? Sa zot ki pou al desid sa la. Sa zot ki pou al desid sa. Li pa nou problem. Nou kontigne. Kontradiksion nimero 3. Vwala. Li avek mwa la, Hazrat la, Fatawa Nourun ala Darb, Hazrat la apel Abdul Aziz ibn Abdillah bin Baz. Ok? Ki li dir mwa la? Li dir mwa, si enn dimoun li pretann ki li pe trouv seki ena lor Lawh Mahfouz, li dir sa, tousala foste sa. Sa se foste sa, pena personn ki kone ki'nn ekrir lor Lawh Mahfouz. Sa se Bin Baz so fatwa. Kler la. فاللوح المحفوظ لا يطلع عليه إلا الله. لا يطلع عليه إلا الله. Lawh Mahfouz ki ena, se zis Allah ki kone. Apar Allah, pena personn ki kone ki ena dan Lawh Mahfouz. Apre li dir, ومن زعم أنه يعلم ما فيه فهو كافر. Get Ibn Baz ki li dir la. Selwi ki krwar ki li trouv, li kone ki ena dan Lawh Mahfouz, فهو كافر. Li kafir. يستتاب, bizin dir li fer tawba. Lotorite bizin dir li fer tawba. فإن تاب, si li'nn fer tawba, ok. وإلا, otreman, وجب قتله, bizin touy li. Savedir, si enn dimoun pretann ki li trouv lor Lawh Mahfouz ki ena, li kafir, bizin dir li fer tawba, si li fer tawba, tanmie, si li pa fer tawba, bizin touy li. Ok, sa se enn fatwa la. Nou get enn kou enn lot ki li dir la, li. Sannla la, Madarijus Salikin, par Ibn Qayyim al-Jawziyya, zelev Ibn Taymiyyah. Li, li dir mwa, Ibn Taymiyyah inn dir, كتب الله تعالى في اللوح المحفوظ. Ibn Taymiyyah inn trouve lor Lawh Mahfouz, inn ekrir ki sa bann Romin ki ti vinn lager la, أنهم مهزومون, ki bannla pou fer defet. Enn kote to dir mwa, selwi ki pe pretann trouv lor Lawh Mahfouz, li kafir, bizin touy li si li pa fer tawba. Isi, sannla la, li pe dir Ibn Taymiyyah, li trouve lor Lawh Mahfouz ki'nn ekrir. Me dapre Ibn Baz so fatwa, Ibn Taymiyyah vinn kafir. Ibn Taymiyyah vinn kafir. Sannla la osi, bannla ki pou reponn, pa mo travay sa. Pa mo travay sa. Al reponn. Katriem kontradiksion, get enn kou la. Minhatul Malik Al-Jalil, enn lot gourou, li'nn fer enn komanter lor Sahih Al-Bukhari. 13em volim la, ki li dir mwa la? Li dir mwa, فيه, li sit enn hadis, li dir فيه إثبات أربعة أصابع للرب سبحانه وتعالى oubien عز وجل. Li dir sa hadis la enn prev ki Allah ena kat ledwa. Allah ena kat ledwa. Si mo pe mal konpran, mo pe mal tradwir, mo pe challenge, nek montre mwa sa. Koriz mwa. فيه إثبات أربعة أصابع للرب عز وجل. Dan sa hadis la, ena enn prev ki Allah ena kat ledwa. Pa fini, li fer kalkil, bann zanfan inn gagn konze la. Hein? Zot bon dan matematik. Li dir, وفي الحديث الآخر, dan enn lot hadis ena, والجبال والشجر على إصبع. Dan enn lot hadis ki pe dir ki bann montagn e bann pie lor enn ledwa. Li dir, وهو الإصبع الخامس, sannla la vinn sinkiem ledwa. Aster li dir, فيه إثبات الأصابع للرب. Dan sa de hadis la, ena prev ki Allah ena ledwa, e li'nn fini kalkile la. وفيه إثبات خمسة أصابع لله. Li pe prouv sink ledwa pou Allah. Dapre so akida, Allah ena sink ledwa. Li fini fer so kalkil matematik, li'nn pase, li'nn gagn konze apartir zordi. Right? Me selman, li dir, me selman, so Allah so ledwa la, li pa resanble kreatir so ledwa. Ok. Nou get lot bouzourg ki li dir la, li. Sharh al-Aqida as-Safariniyya. Sannla la, Usaymin. Usaymin. Ki li dir mwa, li? Li dir, وقد سألني سائل ذات مرة. Li dir, enn fwa, enn kikenn inn demann mwa. Ki li'nn dir mwa? ما تقول في أصابع الله؟ Ki to dir konsernan Allah so bann ledwa? نعوذ بالله من ذلك. كم هي؟ Komie ledwa? Li dir, فقلت, mo la, mo'nn dir li, اتق ربك, per to Rab, أنت لست ملزما بمعرفتها, to pa oblize konn sa twa. ولا يجدر بك أن تسأل مثل هذا السؤال. Li pa ti dign pou twa, li pa korek pou twa pou to poz enn kestion koumsa. أثبت أن لله أصابع, to nek dir Allah ena ledwa, kouma Rasoulillah inn dir, نعوذ بالله من ذلك, وأما كم هي, kanta komie ledwa, فليس لنا أن نتكلم بهذا, nou, nou pa gagn drwa koz sa. Enn la, li'nn fer kalkil, enn plis kat egal sink ledwa, sannla la, nou pa gagn drwa dir sink ledwa. Ale, ale, dir mwa, lekel so tawhid la exak? Lekel so tawhid valab la? Usaymin so tawhid valab, oubien lot bouzourg la so tawhid ki valab? Sa zot ki pou reponn mwa. Pa mo travay sa. آپ جانیں، آپ کا کام جانے. Kontigne. Sinkiem kontradiksion. Mo ena avek mwa Minhajus Sunnah. Kisannla sa? Bouzirg Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, ki li dir mwa la? Li sit enn hadis ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan dernie lepok, pou ena enn dimoun pou vini depi dan mo desandan, so nom li pou parey kouma mo nom, e so kunya li pou parey kouma mo kunya, e li pou ranpli sa later la avek lazistis, parey kouma later la inn ranpli avek linzistis, me li, li pou vini, li sanz tou. Fadhalika huwa al-Mahdi, limem Imam Mahdi. Li sit sa hadis la, li dir sa hadis la, li refite par plizier repons. Enn repons ladan, li dir, "Inna hadha min akhbaril ahad." Li dir, sa se bann khabari wahid sa, fa kayfa yuthbatu bihi asluddin. Li dir, be kouma nou pou al prouv enn pwin akida de baz atraver enn hadis khabar ahad? Li dir, ou hadis la, li pa valab pou prouv enn akida de baz, parski hadis la, khabar ahad. Ali, mo ena avek mwa la, Qamus al-Bida, li lor ou lekran la, sannla ki li dir mwa li? Li dir mwa, parmi bann bid'a, se adamul ihtijaj bi hadithil ahad fil aqida bid'a muhdatha. Li dir, si ou napa pran hadis ahad pou prouv akida, sa se enn bid'a. Konpran la? Alor, Ibn Taymiyyah dir, sa hadis la, khabar ahad, sa bizin rezete, sannla li dir, si to rezete, se enn bid'a sa. Savedir, Albani pe deklar Ibn Taymiyyah bidati. Aap jane, aap ka kaam jane. Mwa, mo'nn fini met sa devan ou la, reponn mwa sa. Lekel so tawhid valab la? Albani so tawhid valab oubien Ibn Taymiyyah so tawhid valab? Alor, se pou fer ou konpran sa sinema ki bann la pe fer lor nom din, lor nom Ahlus Sunnah wal Jamaah. Answit, nou pou ena bann lokazion ankor. Taler la, Maulana inn koz konsernan lir Koran dan kabristan. Mo ena avek mwa Ar-Ruh, Ibn al-Qayyim, zelev Ibn Qayyim, zelev de Ibn Taymiyyah. Li sit mwa plizier bann riwayat pou dir ki nou lir Koran dan kabristan. Li sit mwa sa riwayat ki Maulana ti fer referans, Imam Ahmad ibn Hanbal, kikenn ti, li trouv kikenn pe lir Koran, li dir li, "Arete, bid'a sa." Alor, dimoun la, li'nn sit li enn riwayat, Imam Ahmad ibn Hanbal, anplas li'nn sanz so masla. Anplas li'nn sanz so masla. Vwala. Get ki li dir, Imam Ahmad, premie kou li ti dir li, pa lir, kan li'nn gagn hadis la, Imam Ahmad dir li, "Wa qul lirrajuli yaqra", dir dimoun la lir Koran. Hay, dan zot prop liv, Kitab Ruh, ena sa. Mo ena avek mwa Fiqh Sunnah, ki tre koni, Sayyid Sabiq, li osi li dir mwa, "Wastahabba Ibn Umar qira'ata awwali suratil Baqarah." Ibn Umar radiyallahu anh, li ti kontan lir komansman soura Baqarah e lafin soura Baqarah lor kabr kan inn fini fer dafn. E li dir mwa, "Rawahul Bayhaqi bi sanadin hasan." Bayhaqi inn raport sa avek enn sanad hasan. Ok? Mo ena avek mwa Al-Maqsadul Arshad. Sannla li pe koz bann zelev oubien bann raporter ki'nn raporte avek Imam Ahmad ibn Hanbal. Li osi li sit mwa sa riwayat ki Imam Ahmad ti dir enn dimoun pa lir Koran, apre so zelev inn sit li enn hadis, kouma zelev la sit li hadis la, Imam Ahmad ibn Hanbal dir dimoun la lir, li gagn drwa lir. Li ena sa ladan. Mo ena avek mwa Fiqh Kuwait. Bann la, zot bann masla ki zot done la. Vwala. E dir, "Sarraha jumhurul fuqaha bi annahu yustahabbu an yajlisa al-mushayyi'un lil mayyit ba'da dafnihi li du'a wa qira'ah." Li moustahab pou bann dimoun ki'nn al fer dafn enn mourda, zot asiz laba pou fer dua e zot lir Koran, zot fer qira'a. Asiz laba enn letan ki gagn letan fer zaba enn samo, partaz so laviann. Lerla li sit mwa riwayat la, كان ابن عمر رضي الله عنهما يستحب أن يقرأ على القبر بعد الدفن أول سورة البقرة وخاتمتها. Fiqh, ansiklopedi fiqh Kuwait, li dir mwa, li moustahab. Alor, nou ena vreman boukou bann prev ki gagn drwa lir. Mintnan, mo ena devan mwa la, hadis 1908, ki li dir mwa la, وللبيهقي. وللبيهقي. Apre ki li dir mwa, بإسناد حسن. Avek enn senn ki hasan. Ki zafer? أن ابن عمر استحب أن يقرأ على القبر بعد الدفن أول سورة البقرة وخاتمتها. Ki Hazrat Abdullah ibn Omar, li'nn konsider li moustahab pou lir komansman e lafin soura Baqara lor enn kabar kan ou'nn fini fer dafn enn mourda. Ay. Mo gagn enn lot hadis ankor la. وصح. Li'nn raporte dan enn fason sir. عن ابن عمر أنه أوصى إذا دفن أن يقرأ عنده بفاتحة البقرة وخاتمتها. Hazrat Abdullah ibn Omar, li'nn fer wasiya ki kan mo'nn gagn mo lamor, zot inn anter mwa, zot lir soura Baqara, komansman e so lafin. Alor, letan nou, mo'nn montre ou zis hadis la, la. Donk, kisannla ki pe dir sa la, kouma dir, ou kone fim indien, kan li fini, lafin, ena enn tablo ki pase kouma la, nou pas tablo la enn kou. Nou pas tablo la enn kou, get enn kou kisannla ki pe dir sa la. Hein? مؤلفات الشيخ الإمام Muhammad ibn Abdul Wahhab, Guru Ghantal pe dir sa la, la. Guru Ghantal pe dir sa la. Hein? Ay la, قسم الحديث، الجزء الثاني، hein, قسم الحديث، مجموع الحديث. Kisannla? للشيخ Muhammad ibn Abdul Wahhab, hein? Pibliye, inn pibliye dan Larabi. E sa alim ki'nn fer takhrij bann hadis la, Khalil, Dokter Khalil Ibrahim Mulla Khatir, أستاذ الحديث المساعد بجامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية. Muhammad bin Said, so liniversite, so profeser, inn fer takhrij bann hadis. Savedir Muhammad ibn Abdul Wahhab, dan so liv, li pe ekrir ki li moustahab pou lir Koran kan nou'nn fini fer dafn enn mourda. Bann bouzirg vini dir, non, bid'a, ala la, li mete ladan bid'a, pa gagn drwa lir. E koumsa, li bon, nou terminn avek enn ti zafer ki vreman interesan. Alor, kan nou dir, sa liv la, la, enn liv gramer arab. Lontan, bann liv gramer arab, oubien akida, oubien fiqh, usul, tousa, ti pe fer li dan form bann poem. Bann oulama ti pe konpoz bann poem pou fer bann zanfan, bann dimoun aprann akida oubien bann kiksoz ki bizin aprann par ker. Alor, li'nn prepar sa konsernan bann gramer arab. Alor, get sa fraz ki li'nn mete la, la, la. Get sa fraz ki li'nn ekrir la. Li dir, دائمة النفع بجاه أحمد. بجاه أحمد, setadir par wasila de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li met enn nimero la, nou get enn kou nimero la anba ki li mete. Nimero 3. Li dir, قوله بجاه أحمد توسل غير مشروع. Sa se enn wasila, pa gagn drwa sa, shariat pa permet sa. Sa gran alim la, li, li mete بجاه أحمد. Sannla la vini, li dir non, sannla la pa permet sa. Wi, nou get enn lot edision de sa liv la, As-Samarat Al-Huliyya. Get enn kou la ki ena. Get la. Taler la ti ena bijahi Ahmad. Get ki donn fer li vini. Bihubbi Ahmad. Konpran ki'nn arive la? Li modifie fraz la mem. E anba li met enn not, hein, li met enn not, li dir an realite ti ena bijahi Ahmad. Me selman plis ki, kouma dir, li pa jaiz sa kiksoz la, alor nou'nn koriz li, nou'nn sanz li, nou'nn fer li vinn bihubbi Ahmad. Me ki drwa to ti ena pou sanz seki sa alim la inn ekrir? Donn falsifie liv la mem. E ou pou gagn li inpe pli kler la. Vwala. Get la. Li met bihubbi Ahmad la an braket. Konpran la? Li sanz sa parol ki sa alim la ti ekrir. Li met li an braket, li dir bihubbi Ahmad, kan sa alim la ti dir bijahi Ahmad. Alor pou zot, dan ou dwa, ou dir par wasila Nabi Karim, sa pa jaiz sa. Nou bizin dir par lakoz nou muhabbat pou Rasoulullah. Sa ena la jaiz. Alor li sanz fraz ki sa alim la inn dir. Mo ena avek mwa At-Tawdih, gran alim. Li'nn fer komanter Sahih al-Bukhari. Li gagn so wafat lane 804 Hijri. Li, dan so komanter, li pe koz konsernan enn sahabi, Abu Ayyub Ansari radiyallahu anhu. Li dir, Hazrat Abu Ayyub Ansari ti dir avek so bann dimoun dan so dernie ler, li dir, si ariv mwa kiksoz, si lennmi inn vini, alor zot met mwa anba, zot anter mwa anplas la mem. Right? Li dir, fa qabruhu, Abu Ayyub Ansari, so kabr, ma'a suril Qustantiniya. Li dir, li dan la Turquie laba, yutabarraku bihi. Dimoun rod barakat atraver so kabr, wa yustashfa, e dimoun al rod gagn shifa par barakat so kabr. Bann la met enn not ladan. Li dir, hadha al-kalam mardud. Sa parol la rezete, shar'an inda ahli sunna wal jama'a. Li'annahu min al-bida ad-dakhliya. Sa se bann bida ki'nn rantre apre ala dinillah. Fa inna ziyarat al-qubur bi niyati tabarruk hiya ziyara bid'iyya shirkiyya. Ah bon? Konpran la? Sa gran alim la, bida, li pe fer, kisannla la, la? Sheikh Ansari, Shafi'i, koni par Ibnul Mulaqqin. Ibnul Mulaqqin pe fer bida shirkiyya la. Ha? Latet napa bon. Latet napa bon. Mo ena avek mwa, bann la poz Usaymin enn kestion. Hazrat Usaymin. Ay. Bann la poz li kestion konsernan enn gran alim. Sa alim la ti dir, "Ya Sayyidi, ya Rasulallah, khudh biyadi." Ay. Usaymin so repons, istankara rahimahullah dhalika jiddan. Li'nn bien pa kontan sa. Li pa'nn kontan sa. Wastaghraba. Li'nn etone ki eski sa alim la li kapav dir sa. E ki sa alim la? Safarini. E li mem so liv, Usaymin inn fer komanter, taler la nou'nn gete la. Sharh Aqida Safariniya. Li'nn etone, li'nn trouv sa. Wa qala la'allahu naqalahu an ghayrihi. Li dir kapav li'nn al pran sa avek kikenn par la. Faqultu, sa dimoun ki pe poz kestion la, li dir li, bal sadara minhu. Non, Sheikh, pa, li pa'nn pran kikenn. Limem li'nn dir sa. Li dir, "Hada shirkun fir rububiyya wal uluhiyya." Sa se shirk. Savedir, sa gran alim, sa gran alim Safarini, ki Usaymin pe fer komanter so liv, pas par deryer li dir li'nn fer shirk. Dir mwa enn kou la, la. Se zot travay, zot pou bizin reponn tou sa la, la. E pou nou termine, mo ti interese montre zot enn zafer. Vwala. Nou bann Hazrat, alhamdulillah, zot kapav lir Urdu. Alor, get enn kou ki linn dir, liv la, Tafsir Saadi. Gran tafsir pou bann la sa, hein. Disponib dan Larabi Saoudit, online, tou disponib. E kisannla pibliye li, Darussalam pibliye li. Ki linn dir mwa la? Lir Urdu la enn kou. کم سے کم اردو تو آتی ہے آپ کو۔ Lir li enn kou. Mo grandi li si fale. پھر اللہ تعالیٰ نے اس امر پر دکھ کا اظہار کیا۔ Allah inn exprim so douler. Ah bon? Allah inn exprim so douler. Allah exprim so douler. E ou dir mwa, ou krwar dan tawhid la? پھر اللہ تعالیٰ نے اس امر پر دکھ کا اظہار کیا کہ وہ جہنم کی آگ برداشت کرنے پر کس قدر صابر ہیں۔ Kouma ou kapav dir Allah دکھ کا اظہار کیا؟ Eski li permet dir sa? Mo pe dir tou Wahabi dan lemond la, la, dir mwa, eski gagn drwa dir sa? Eski sa tawhid la valab? Alor, sa se so Urdu. Nou get enn kou, Arab la, la, ey la, mem tafsir la, so Arab. Get la. قال الله متوجعا. Avek douler, Allah inn dir. Konpran sa? Avek douler, Allah inn dir. Bann la met enn not anba. Li dir كذا في النسختين. Li dir dan de version, sa li koumsa, صوبها بعض أهل العلم. Sertin bann oulama inn koriz sa, zot fer li vinn مترحما. Me dan liv la, inn pibliye متوجعا. Wi, متوجعا. E get kisannla ki'nn fer muqaddima la, la, la. Usaymin. Hazrat Usaymin. Mo poz Hazrat Usaymin kestion, eski jaiz pou dir sa konsernan Allah? Nou get enn tigit. Si nou gagn enn version ki, kouma dir, bann bouzourg, tou sa bann version la, pe dir sa, متوجعا. Vwala. Ayla. قال الله متوجعا. Avek douler, Allah inn dir. Mem tafsir la, enn lot edision, ala li la. قال الله متوجعا. Avek douler, Allah inn dir. Ankor enn fwa, dan sa tafsir la ankor, inn servi mem term, ki Allah, kouma dir, inn exprim so douler, inn servi sa. Nou get enn kout, tafsir la ankor. Tou sa bann version la, donn tradwir sa fraz la parey. Donn met li an arab, ki Allah avek douler. Get angle la mintnan. Li pli fasil pou konpran. Tafsir Saadi. Get enn kou ki, an angle, kouma donn ekrir li la. Get la. يا حسرة على العباد. Get la. Allah says, lamenting the condition of people. Allah lamente, mo frer. Tawhid. Valab sa tawhid la, la, Allah lamente. Hein? Zot pe fer sinema avek din. Alor, pou le moman, nou aret la, sinon ena boukou zafer pou dir la, la. Sa bann dimoun ki pe fer ou krwar ki zot pe swiv salaf, as-sunna, ki'nn atribie a Imam Ahmad ibn Hanbal. Ayla. وهل يكون الاستواء إلا بالجلوس؟ Li dir, wi, istiwa se julus. Allah asize. Sa se zot akida. Li dir, إذا جلس تبارك وتعالى. Kan Allah asize, kan Allah asize lor so tronn, نعوذ بالله من ذلك, sa tronn la ena enn son, krakman. Sa tronn la krake avek Allah so pwa. Apre, zot met enn not anba, إسناده ضعيف. Hadis la, daif. إذا جلس الرب عز وجل على الكرسي. Allah asize lor so kursi, inn servi lemo jalasa. Ou dir mwa sa, akida, kouma dir, bann salaf sa. Alor, zot pe anbet sa mousalman la. Alor, mousalman, nou ena boukou. Nou ena boukou. Fransman, mo pe dir ou, mo ena boukou. Sa kantite prev ki mo ena kont zot la, la, la. Zot inn falsifie nou bann liv. Zot inn sanz bann fraz dan bann liv. Konsernan Imam Abu Hanifa, zot servi enn liv, zot dir ki Imam Abu Hanifa, letan linn gagn so wafat, kikenn inn al dir enn dimoun, Imam Abu Hanifa inn gagn wafat. Dimoun la inn dir, "Alhamdulillah, pli move dimoun lor later inn mor. Alhamdulillah." Ou imazine? Dan liv la, inn mete Imam Abu Hanifa kafir. Klerman, inn mete dan liv la, la Sunna, atribie a Imam Ahmad ibn Hanbal. Se bann liv ki zot inn invante e zot gagn toupe pou dir ki nou, nou pe swiv bann salaf. E pou termine, mo ena la, Al-Kabair. Nou termine avek sa. Al-Kabair. Hafiz Zahabi so liv. Hafiz Zahabi ti ekrir dan so liv konsernan Vwala, mo met li devan ou la. Ay la. Hafiz Zahabi inn ekrir Al-Kabira 50, Adhiyatul Muslimin. Right? Apre inn mete Adhiyatu Awliya Illahi Ta'ala. Setadir parmi bann gounah kabira, se enn dimoun li fer ditor bann awliyaullah. Konpran, ha? Dan liv la, la, inn pibliye la, sa sapit la, la, Adhiyatu Awliya Illah, pena ladan. Pena, inn fini tire ladan. Inn fini tire. Mo dir, ok, kapav enn edision, enn erer inn pase. Ay la. Hafiz Zahabi, Adhiyatul Muslimin. Be prosenn ki vini. Vwala. Adhiyatu Awliya Illah. Dan sa edision la, ena. Me par kont, sannla, pena. Al-Kabair. Nou get enn kou ladan. Adhiyatul Muslimin, ok? Prosenn ki vini. Adhiyatu Awliya Illah, ena li ladan. Nou get sannla. Adhiyatul Muslimin, ok? Prosenn ki vini, get ki arive la. Adhiyatu Awliyaullah, ki zot inn fer li vini? Ibadillah. Me kouma linn sanze? Kan ou dir Ibadullah, ninport kisannla se Ibadullah. Me kan Hafiz Zahabi pe dir Awliyaullah, li pe dir enn group spesial, to'nn sanz mo la. Awliyaullah, to'nn sanz li, to'nn fer li vinn Ibadullah. Eski to ti gagn drwa fer sa la, twa? Eski to ti gagn drwa? Nou dir, ok, enn erer inn pase. Ay la. Adhiyatul Muslimin, ok. Prosenn ki vini. Ay la. Adhiyatu, ha? Ibadillah. Awliyaullah inn sanze, inn vinn Ibadullah. Nou get sannla. Adhiyatul Muslimin. Pli devan ki ena. Ha? Adhiyatu Awliya Illah. Taler la, li ti Ibadillah, aster inn vinn Awliya Illah. Ou trouve la? Dan sertenn edision, li korek Awliyaullah, dan sertenn edision, zot inn falsifie li. Kifer ti bizin falsifie? Parski pou zot, Awliyaullah, koumadir, zot malad. Al-Kabira Thalith Adhal Muslimin, ok? pli devan, Adhiyatu ibadillah. Donn sanz li, donn falsifie liv la. Al-Kabair. Nou get sannla la, get la. Al-Kabira Salisa, Adhal Muslimin. Lot li vini, Adhiyatu ibadillah. Donn sanz li. Sannla la ena Adhiyatu awliyaillah, me selman get ki li dir. Al-mawjud huwa akhiruha faqat. Zis so dernie bout ki ena ladan. Letan ou get li 229, paz 229, konpran sa bien la, swiv sa bien. Ay la. Al-Kabira ar-rabi'a wa khamsun, Adhiyatu ibadillah, paz la, ale mem, Al-Kabira sa, voici Al-Amr, ki'nn arive la. Swiv li bien la, hein. As-salisa wa sittun. Right? 63. Nimero paz, li bon la, li 215, right? Ki'nn arive la? Al-Kabira salisa wa sittun, Al-Amr. Pli devan, fraz la mem inn elimine, ala li la. Trouve la. Salisa sittun, 63, apre ti vinn ena 64. 64, awliyaullah pena ladan, inn tir li. Ou konpran la? Donn tir konsernan bann awliyaullah, donn falsifie nou bann liv. Bann oulama ki'nn ekrir, donn falsifie tou. Alor, koumsa, ena boukou edision, me zis Ibnul Qayyim Al-Jawzi, Ibnul Jawzi, li, li pe sit nou enn gran alim. Get ki li dir la. Kouma nou pou lir fraz la? Falaja'tu ila salihin. Konpran la? Pa sa mi'nn ekrir la? Zot pe trouv li? Falaja'tu ila salihin. Nek rapel sa trwa mo la. Falaja'tu ila salihin. Ok. Nou get sannla la ki ena. Ki ena la? Hein? Ila quburi salihin. Alor, kouma zot tann kabar, kouma dir bann awliyaullah malad, alor dan lot la ki donn fer, donn tir kabar la mem depi ladan. Lemo kabar la, donn tir li ladan. Right? E anba li mete li ziyaratiha al-mashru'a wa tawassul fi silahi hali. Nou get enn lot edision la. Falaja'tu ila quburi salih. Ibn al-Jawzi pe dir kan mo'nn malad, mo'nn al lor kabar bann awliyaullah e mo'nn servi bann la kom wasila pou mo gagn gerizon la. Right? Alor, sa pa sonn bien, bann la tir lemo qubur. E dan Shamila, dan Shamila, tou edision ki ena dan Shamila, get enn kou la. Ki donn fer? Qubur, donn sanz re la, inn fer li vinn lam, li vinn quburi salihin, pou ki dimoun pa kone kabar de bann awliyaullah. Konpran la? Tou edision Shamila inn sanze sa mo la la. Qubur, bann la inn fer li vinn qubul. Apre ou dir mwa kouma zot onet. Saydul Khatir. Get sannla la, klerman li mete qubur. Vwala. Ay la. Falaja'tu ila quburi salihin. Klerman la. Alor, get sannla la. Ay la. Falaja'tu ila quburi salihin. Li mete li. Apre li met enn not anba. Ki li dir? Li dir, "Fa ziyaratul quburi lit tabarruk biha wat tawassul biha wad du'a indaha wal istimdad minha bab min abwabi shirk." Konpran la? Ibnul Jawzi pa'nn esape. Ibnul Jawzi moushrik. Ya, li kler devan ou la, la, la. Alor, se zis pou fer konpran. Se pa bann dimoun ki vreman de pe interese konn seki Allah e so Rasoul inn dir. Non, nou pa interese avek sa. Ou imazine sa, Usaymin, sa sahabi, hadis Muslim dan nimero 121. Sahabi ki ti dir, kan zot fini anter mwa, zot res otour de mo kabr ziska ki gagn letan fer zaba enn samo partaz so laviann. Usaymin, li dir, sa se so ijtihad sa, mo pa dakor avek so ijtihad. Avek sahabi so ijtihad ou pa dakor la, mo frer. Avek sahabi so ijtihad ou pa dakor la, be ena zafer la. Vreman ena zafer la. Si mo gagn li, mo pou kapav. Vwala. Vwala, Riyadus Salihin. Kisannla? Usaymin. Ki linn dir la? Ayla. Li dir, هذا اجتهاد منه رضي الله عنه، لكنه اجتهاد لا نوافق عليه. Nou pa dakor avek li. Isi, inn dir لا نوافق. Get enn lot edision la. Get dan sa edision la ki term inn servi. Ayla. فهذا اجتهاد منه رضي الله عنه، لكنه اجتهاد لا نرضى عنه. Nou pa dakor avek so ijtihad. Sahabi so ijtihad, ou pa dakor la, hein? Me si sahabi so ijtihad ou pa dakor, be kot li pou aksepte Imam Abu Hanifa? Kot li pou aksepte Imam Ahmad ibn Hanbal? Kot li pou aksepte Imam Malik? Kot li pou aksepte Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Shafi'i? Definitivman, zot pa pou aksepte. Seki ve dir, Wahabi, se enn nouvo din ki'nn konkokte sa. Zot inn falsifie tou bann liv, seki bann oulama pe dir, pran depi sahaba, tabi'in, taba'u tabi'in, bann gran gran oulama, zot inn met tou enn kote, zot inn prodwir enn nouvo din, baza lor seki Ibn Taymiyyah inn dir, baza lor Said Darimi inn dir, baza lor seki Ibn al-Qayyim inn dir, e lor la osi Ibn al-Qayyim inn dir sertenn zafer ki zot pa pe dakor ar li. Zot pa pe dakor ar li. E ant zot mem, sannla pe dir, gagn sa tawhid, lot la dir non, pa tawhid sa, sannla la erer sa. Mo'nn dir ou sa se sink kontradiksion mo'nn dir la, parski sa inn res dan mo latet, kan bann la dir sink ledwa Allah ena, mo'nn pran sink kontradiksion, mo'nn met la, sinon ena enn trale. Allah Rabbul Alamin donn sa bann zenn la tawfik, retourn ver laverite, e Allah Rabbul Alamin donn sa bann dimoun ki pe propaz sa bann foste la, petet par lignorans, oubien petet zis pou, kouma dir, gagn enn lapey depi Larabi, mo dir, Allah donn bann la hidayat, e zot kontant zot mem lor tiginn ki zot gagne halal, lor akida e prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah, e Allah Rabbul Alamin konsolid nou lor akida e lor prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Fer se de trwa kouple bas.